Hocam, adet düzensizliği her zaman ciddi bir sorun mudur? Adet düzeni dediğimiz şey her iki adet döngünüzün başlangıcının arasını alıyoruz. En kısa 21 gün, en uzun 35 gün sürmeli. Bu döngü kişiden kişiye değişir yumurtlama zamanınıza göre. Ancak stres, hava değişikliği, mevsim değişikliği, kullandığınız ilaçlar, kilo alıp verme gibi durumlar adet düzeninizi etkileyebilir. Dolayısıyla adet düzeniniz değiştiğinde kesin kötü bir şey vardır diye paniğe gerek yok. Ama bir kontrol olsanız iyi olur.